Estas son las cosas que llevo en mi mochila para sentirme cómoda, preparada y segura cuando dibujo en la naturaleza. Una gorra, una linterna, crema hidratante y protector solar mineral, algunos básicos, crema de manos, un kit de costura y un kit de emergencias, mucha agua, algo para picar, un móvil para comunicarme, un cuaderno donde hacer anotaciones por el camino, por supuesto mi cuaderno para dibujar, otro abrigo, unos lápices de colores, lápiz normal, bolígrafos calibrados, goma de borrar, sacapuntas y que no falte muchísima emoción para afrontar la aventura.